Berangkat nyebrang kita mas bro. Dari penyeberangan ponton lanjut pakai Robin. Oke mas bro, sampai di penyeberangan. Jadi kita lanjut main ke danau, jalan kaki. Strike Om Andre. Wah kocel kocelan toman. Strike perdana di hari ini ya mas bro. Wah kena mata ya mas bro. Angler Om Andre. Kocolan nakal deh. Strike perdana. Oke. Mantap pak. Nah, itu angler Pak Utia.
tarik gabus ya Mas Bro. Oke, kocolan Mas Bro. Oke Mas Bro, kita ulangi lagi Mas Bro. Alhamdulillah ukurannya lumayan ya Mas Bro. Di spot rawa bisa banjiran ini Mas Bro. Oke, lumayan gemuk sih kalau untuk kocolan. Oke, mantap. Oh, spot banyak lintah Mas Bro. Pembunuhan berencana apa tuh? Pak deh. Oke, pulang-pulang. Boncos. Kepala. Aku bisa tak gitu. Ya, mambu aja deh. Di situ ya. Ini kurang bego ya. Iya. Lelak jatuh Pak. Tarik tali. Bang mencang ya. Ya. Kami di belakangnya. Iyalah karu. Tadi ancak hitam. Iya. Tangan muka. Muka. Layang.